Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe dari Majelis Adat Aceh Rayeuk, MAA Aceh Rayeuk, di bawah pimpinan ketua geutanyoe, Bapak Asnawi Zainun. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe geuundang khusus lé kepala sikula di sinoe, Ibu Siti Halimah, S.Pd.I., M.A., selaku Kepala SD Negeri Neusok Teubalui, Darul Kamal, Aceh Besar. Dalam hai untuk geupeurunoe bak aneuk miet, yaitu muatan lokal, kearifan lokal teuntang meuneu'en rakyat atau permainan rakyat. Jadi, nyoe kheueh geuundang kamoe MAA bak uroe nyang berbahagia nyoe. Teuma sigohlom tapeurunoe nyan, jinoe tameusyaé siat, tahibur aneuk geutanyoe deungon seuni tradisi lisan meusyaé. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe seunang that kamoe dari MAA, kareuna geuundang bak SD di sinoe geuyue peurunoe seuni budaya. Budaya Aceh bereh ngon bagoe, permainan rakyat nyoe peunteng lagoina. Bak aneuk-aneuk miet nyang ubit lagée nyoe beutapeurunoe budaya bansa. Bahasa Aceh bereh ngon bagoe, beutapeurunoe wahé syedara. Nibak aneuk miet nyang ubit meunoe nyan tapeurunoe wahé syedara. Ibu Keupala SD Neusok Teubalui nyoe, nibak uroe nyoe geuundang MAA, geuyue peurunoe ka nibak kamoe budaya nanggroe permainan bansa. Mulai meu'en katok lilé wahé adoe, óh lheueh nyan meu'en cilom dudoe dan peuék geulayang pina, dan meu'en galah ceudah ngon bagoe, catu hai adoe pih peunteng lagoina. Le nyang laén-laén mungken lam nanggroe peureulée tapeurunoe bak aneuk bansa. Nyan meunyoe lôn meucaé lagée nyoe bagoe, kadang aneuk nyoe dideungoe hana. Nyang kalon si Nur Hayati nyoe ka teungeut hai adoe, nyan bak dideungoe lagak lagoina. Teuma nyang peureulée nibak geutanyoe aneuk-aneuk nyoe tanyoe meudoa. Nyoe aneuk Aceh bereh ngon bagoe, singoh hai adoe jih óh ka rayeuk teuma. Soe teupeue kadang cit jeuet ibu bupati tari han bagoe, nyan geutanyoe ka tameudoa. Nyoe lagée adék nyoe hayeue leupat that, kadang cit ibu pak camat luar biasa. Laén nibak nyan wahé adoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyoe cerdas lagoina. Nyan lagée nyang agam-agam nyang di likot nyoe, taeu aneuk nyoe pih luar biasa. Na yeh ngon bacut, hai macut kamoe, peureuseh jih nyoe lagée awak meu'en bola. Teuma nyang laén mungken uroe nyoe na cit potensi aneuk nyoe jeuet keu guru sikula. Teutapi teugantung bak mak ngon ayah geupapah aneuk nyoe, nyoe hana geudidik hai adoe nyan nyang ka gura. Mungken bék panyang lôn karang rampo, katem keu inoe wahé syedara. Kamoe mulai jinoe meupeurunoe aneuk-aneuk nyoe, wahé syedara. Ya. Ya, alhamdulillah. Nyoe generasi aneuk nanggroe tapeurunoe ata nyang kana. Nyoe hana tapeurunoe rakan meutuwah, geutanyoe salah nyang tuha-tuha. Pimpin nanggroe nibak uroe nyoe juga geupeurunoe adat budaya. Óh lheueh agama nyang phon that uboh, nyan tapeurunoe lom peurmainan-peurmainan indatu nyang kana. Dituri geutanyoe rakan meutuwah na identitas Aceh Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana, seru? Seru. Nah, hayu. Hayu. Tepuk tangan. Watèe deungoe C geumeucaé bak tanyoe, luar biasa, saya kagum. Kagum, kagum. Kenapa? Dengan mungkin hana geukarang. Hana geukarang, hana geuteumuléh, lagèe tanyoe taduek beudôh teungoh malam tateumuléh. Tapi dengan sekejap, siklep-siklap lam bahasa Aceh, geupeugah laju. Geupeugah laju deungon baséh, deungon cacaé. Kiban, na hayeue? Hayeue. Awak deungoe lom? Awak. Kaseb cara laén na lom, kan? Ibu akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut.